Reit y blantos, I chi'n cofio sut I ni'n ateb cwestiwn? I ni'n defnyddio ydw, ydi, ydyn. Da iawn, felly dwi'n mynd I ofyn cwestiwn I chi'n ar yn eich tro, a chi'n gorfod taflu'r bag fa yn yr hwp cywir, felly mae gyda ni ydyn, ydw, ydi. Oce, chi'n barod? Reit, Ian, yn I ddechrau gyda ti. Wyt ti'n hoffi bwyta sglodion? Ydw! Da iawn, ti. Megan, ydy dy frawd Noah yn hoffi chwarae rygbi? Ydy. Da iawn, ti arbennig. Emily, ydy'r plantos yn y dosbarth yn hoffi bwyta losin? Ydyn. Da iawn, arbennig. Noah, ydy'r bechgyn yn y dosbarth yn hoffi chwarae ar y gliniaduron? Ydyn. Da iawn. A Blefyn, wyt ti'n hoffi chwarae gemau yn y tŷ? Ydw. Da iawn ti.